prekjek mate isi akenangsot abirta nangvanpilo. Lapuson thakthak si non hekjong, non neli nangkehumri labang ke Diphu rongsopi along, dak Diphu Club along WKSA mate la KSA atum, WKSA atum alanglitum la rat aphan first birth anniversary labangso amei along, dak ilitum lo Karbi Anglong kedo la Diphu along penang an atum kedo atum aphan alanglitum ahin pen isi kerap. Lirbon Terangpi, Rongsampri. Lirbon Terangpi, Rongsampri. Kaprung Teronpi, Rongsampri. Putuli Kropi, Tiri Engleng Village, Panbari. Jirasimbi Tissopi, Tiri Engleng Village. Te pini nanglitum labangso ladak amei along WKSA atum labangso la vo ke komat atum si nangpilo pini labangso vo ke nangtum kelongdun ke? Keron. WKSA atum. WKSA atum dei. Kopi aphan lo, mane kapangreng aphan ma, mate Kapangreng aphan. Oh, mane akejoi pensi keron ya lo ma? Oh, akejoi pen la. Te non nanglitum la labangso avo kelong pen nanglitum nangning sam nangling arong ma arong, labangso? Arong lo. Te nanglitum, nangli men abang ke? Neli men ke Mohen Terang. Mohen Terang. Konat alangli lapu president atum nangdo, secretary atum nangdo, lasi labangso pini amei aputhak le alanglitum along le iti tini arjupon nang neli nangpaklang pon ikon. Tangsi pini labangso birth anniversary aputhak. Choro lo, nanglitum ako simi pen ladak pini program kebi, mate ladak program. Nelitum pini kechengsi lo women KSA. Neli nivet pini labangso program kepachingkon kali, nelitum la WKSA team do-an, lason neli hero pipadirlo, athe alangli sitame neli along cherapdun thek apot. Nelitum a-team lake Central along bang ingkoi ke member lo, ke member lo, bang kep bang ke lake nelitum atum lo. Lapen la nelitum bang kep sitame nelitum ladak sitame pini labangso program kepachingkon iklo. Lapen non kevangji lang sitame nelitum lapuson si chesik kedam ponbomji, athe women KSA lake nelitum lo charli so song apotsi itum Karbi Anglong ta kisman osomar atum aphan kachiraikom dunji aphan mate la lo kacharli ahin sitame katibuk dia kibuk dia osomar atum parents atum apai atum mate kachung ave kangchir kalang ipo halai atum aphan itum kerap dunji aphan si nelitum pini sitame penang an agenda mate step amukha itum dengpon iklo si non kevangji pen abang ke nelitum ningkan isi pen inut sopi aphan mate sorlo aphan nelitum adopt ponpo mate nelitum ahin pen kapaporhe ponji aphan nelitum inut inut si nelitum ingvai ponpo. Labang ke apo kave, apai kave, lapen ahem mate keduk pame, keduk thektik atum aphansi lang pame, charli pame si nelitum WKSA ahin pen kerap pipo mate kaporhe nangtuta nelitum kerap dunji aphan si nelitum arjap ponlo. Lapen ke pini sitame nelitum kachopha pon ateng pen alangli sitame chetongdun iklo. Bang ingkoi kachopha pon pen bang rimko kevang iklo. Lason angthak si nelitum labangso program kepachun pon lake nelitum aphrangsi abang ke advisor aphan ta choro nelitum WKSA advisor Mr. Kramsa, alangli sitame nelitum mesen abidi mate nelitum ason WKSA asong ta nangli nangji mate pangtang pon nangji pu nelitum aphan kipu pen ajok nelitum ta klem ponlo, dam pon si non an abang ke ningkan isi kepleng lo. Lalo pini nelitum ako puthot isi prekjek asai atum kedeng pon ladak. Vo hai sa atum ron pon iklo. La so-arlo asong amen pen pini ladak meeting nangkedun mate labangso birth anniversary laso program on archetong aphan an sitame hem kachedam ahut pen nelitum vo ijon kejoi pen pidunlo. Lapen labangso vo ajon koson pensi kelong ma labang ke nelitum la WKSA team atum sitame kachepaduk pen nelitum bazar along tame dokan along tame itum churung damlo, keche kebe adokan along. Keche kebe adokan atum churung damlo, komane pen ke sika kep nangpidunpo, komane pen ke ingkoi nangpidunpo. Lapuson pangrum pangrum si non nelitum sitame labangso program abangke rat aphan so-arlo atum aphan labangso kejoi pen ke office tame kiron ponji aphan pusi nelitum chepaduklo. Lasi la WKSA team labang pen mati mata neli choro parpiklo, neli kinem pen neli lapuson akam klem nang pute nangchiklo de pen adap pen hor ni kangsam hasta kerang kapor non pini sitame labangso program nangkepachunlo. Lapen ke kutpat ako kethe keding atum tame choro pajirlo. Alanglitum sitame so-arlo asong aphan pu nangtum mathadun pen nelitum kachinghon nai asarlo CM sir alang sitame nelitum rapdunlo labangso program pachun aphan, alangliphan sitame choro parpiklo. Ke pini labangso nonton amei along dak Diphu pen vet ma mate akaprek adim along dak. Pini aluhi sarpi atum aphan kachopha pulotangte bang hini abangke neli kachopha pulotangte bang ko kachopha pulo sitame nelitum ta la tangka poisa mate la hotel pini kecho kecho lahai pen arrange pidun nangkok, amatsi la-an abang nelitum ta capacity komre, amatsi bang hini abang nangchetonglo. Inut abangke Sasikala ma'am alangli ke Kerala pen sedanglo. Lapen inut Mufida Begum alangli ke Assam pen Morigaon pen alangli so-arlo kam klem chepadu thik abang kilo sedang chetonglo, lasi heloving pen nangchetongdun abangke bang hini chetongdunlo, lapen kaprek kaprek kami nangchetongdun rai atum lake tinggi nangchetong. Nelitum ke akhai ateng si nelitum form si cheng, achiklo ina prang si nelitum bangso form atu form mata amat akhai form pan mate kejong pan arong bang arong form. WKSA program tangho, bilang dun nang, amatsi ning arong pini meeting siap kong amatsi la-an arong tong arong pik. Chorolo alangli lapu President Sohajar alangli mesen mesen alam longlo. Lasi khei aphan kachinghon alam alangli, lasi alangli suri suri akardom pajirlo, lasi kaike asonsi neli nanglitum aphan isi kemesen abirta nangvanpi lapen nangputhot tame nanglitum aphan mesen abirta nangvanpi, lasi dome thakme kardom.